Endang baka selama enti kita deka ninga cherita lama, cherita tuai, cherita antu, adat enggau pengawa kitai Iban sigi nadai deh bukai sigi ba ruai Tan Sri Tuan Raja tauka ruai channel Panggau Libau TV ke diibun tauka didirika tauka digaga nya Bujang Pegari nya. Baka selama, aku mega selalu merindang kita sebedau kita tinduk malam. Au, bisi sekeda tari pama udah ninga aku becherita legi nya amai tinduk malam ke dia lalu tuchum keti nya mejam ke mata lalu ulih jenak. Au, baka ke selama tu aku bisi bulih cherita baru. Au nyadi tu cherita pandak enda ga nentu pandak endar enda ga tentu panjai endar legi au baka ni cherita tu aram kitai pulai baru ngagai taun 2011 suba. Kitai nujah menua kem kayu balak ngilah kilo sepuluh ke atas kin. Ba taun 2011 suba bisi siti kem balak au. Bisi bala kaban apai Alvin tu gawa ba kem balak nya. Nyadi sida mak Alvin tu apa itu tadi berumah ba kem dia. Nyadi bala kaban aba tadi enggau nulung ngaga rumah. Au rumah ke digaga sida nya rumah kayu. Enda ga entu besai kira ke umbas iya. Aaa keti nama nya umbas iya endur sida diau. Tang ukai rumah amai rumah sementara endur sida gawa aja dawai kita mega nemu neh. Kala meda langkau tarit kita wai ka ku kurang lebih baka nya tadi. Emm tembu meh rumah digaga sida nya tadi duai tang penyelai tadi duai. Udah ke bisi sebulan rumah nya tembu digaga sida tadi duai emm nyu. Angat wai rumah nya nemu ke reti angat ku aku nenu wai. Nemu ke reti angat ku aku tu ne wai. Diau dia kadang kadang maya malam tu wai ni ke orang ke munyi ke bejalai ba luar nya ni ke suah meda utai meh ba luar dia tu wai uhh. Orang ke selalu bejalai nimbak laban sida nya ukai semina sida iya aja mayuh orang dia tu ai. Tang jauh takah tadi tang enti mayuh orang nimbak tadi suah suah bepansa ke rumah pangan diri. Au nyadi sida ke nimbak nimbak nya selalu enda betusi ke kala meda indu ba dalam kampung puang nyin au kadang kadang ninga munyi indu ketawa meh sida ne tadi. Nya iya tadi au. Nyadi maya cherita tu nyadi suba madi kiti ke benama Alvin tu agi mit. Agi bedau nemu utai sema jaku agi telanjai lalu agi uhh kira ke baru baru nemu bejalai ke nya. Tang taja pia kira ke udah nemu utai nyu udah start start belajar nyu udah bepun belajar meda belajar ninga ngingat ke utai ne tadi deh. Kitai mega nemu langkau tarit da wai ukai nya bisi jamban au ti deka mandi deka bira sigi ke belakang kin madi tadi au nyadi lemai nya laban Alvin enggau indai tu mandi tu wai dia meh uhh enda jauh ari langkau tarit sida nya kan nya bisi pun kuini tu wai mandi mih indai ne tadi tang Alvin tu tadi tak bisi meda siku indu bediri. Au bediri ba belakang pun kuini nyin. Nya nya tadi au. Em iya tadi peda Alvin merap pun kuini nya. Panjai buk iya. Enda peda mua nutup mua ngena baju warna burak. Iya pan lalu madah ngagai mak iya nunjuk ke pun kuini kin madah ke bisi orang bediri ba din. Indai indai, nama nya te bisi baka orang ngena baju warna burak bediri ba muka ini nyin? Pia ku iya madah ngindai iya wai. Dia indai iya tadi ninga utai da padah ke Alvin tadi duai. Tembu mandi iya perlu berumban rumban nyimpan utai gari penema semua iya perlu ngangkat ke mai Alvin tu tama ke langkau lalu betutup pintu. Iya sigi nemu au laban orang puh besebut ku utai ba pun ku ini nya enti enda enti enda meda indu dia mata utai ga dipeda orang dia tadi nya ga penyelai lalu ai uhh nama deh datai di datai langkau pintu tutup cermin mega tutup au nyadi maya nya. Ukui laban sida ke bisi nepu ukui laban sida laban apai Levin tu ngawa bala aya sigi te ngasu penimbak tu wai sigi bisi meh ukui sida iya. Ukui maya nya nang sigi udah lama re rauh nyalak nuju ngagai pun kuini nya kin. Emm ninga te nya tadi Levin tadi pan lalu nyabak au nyabak takut ninga munyi ukui nya nyalak ngi badu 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 au. Maya nya indai tadi perlu nampal mulut iya tauka mampul mulut Alvin nya ambi ke badu nyabak. Nyadi maya nya apai seduai enggau aya sida ke betampung bilik sida nya nadai dia. Udah nurun nimbak sida nya tadi duai laban ke semaya nya nadai gawa iya. Peda enda lama udah nya ukui tadi majak nyalak peda sekali ti dinga indai uhh Alvin enggau Alvin tu bisi orang weh ngetuk pintu ari luar. Balat amai weh ketuk pintu nya enggai badu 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 baka ke palu ngena pala tukul ke dewai. Meh semetak bunyi pintu nya tadi duai. Emm udah nya tadi badu mega orang ngetuk pintu dinga te bisi orang baka ke ngirit utai ba perabung sida iya din sambil rakah rakah ketawa nyau sentai ngelai ba atas nyin tadi. Nyadi bisi dikaban apai Levin tu nitih dudi laban ke makai dulu au udah abih makai lagi baru nitih dudi nyadi sida sigi dah bedanji dini enu beranti dini enu betemu. Nya tadi au nyadi aya enggau apai Levin tu udah dulu. Au nyadi maya nya ti di pulai ke tai baru nyu kira kira iya ka udah ga iya ngalih ngalih agi sesilau manok nemu ke tawai nyu udah ka petang mawai maya nya tu ai au maya nya ka meh utai nyadi ne uhh iya ke nitih ke bala kati ne nya apai Alvin nya tadi ai uhh kaban nya tadi tu ai seninjik bendar nitih. Tauka ngelawa rumah kiki sida iya kia dulu laban ari nya jalai sida iya niki ke bukit kin tu ai. Aaa benung meh aya benung meh kaban apai Alvin tadi ke ngelawa rumah kia deka napat ke bukit kin dia iya tak bisi meda siku indu wai. Terebai ah ngelingi rumah tau ngelingi langkau tarit sida iya nya wai enggai badu badu ketawa rauh rauh apan nama semua. Ukui nama deh ngira. Ngai ngetu ngetu ni ke nyalak tang nadai da peda tang nyalak kusung nya tadi wai nyalak sigi bunyi nyalak tang ukui nya belalai. Haa tena mukai mukai laban senapang sigi udah di setimbai ke besut. Pichit ke ba pala apai kaban Alvin tadi pan lalu manchar tenggau ke agi atas perabung kia iya palu nyelinting kati ne menya indu nya. Ngena besut ngena senapang ngadah pegai tadi. Alu manjung ngi wai, manjung enggau naka pengin nginggar awak ke indu nya malik nuju ngagai pichit ke bisi di tengau kiya tu wai. Sereta mih indu nya malik, iya nang sigi udah lama ngiching pala indu nya ke terebai tadi tu wai. Aa nama deh lalu kachit kiya timbak tadi wai. Sekelip mata aja indu nya palu lesap. Nya. Au udah nya tadi kaban apai ne tadi perlu berumban ke ngisi ke besut baru ka. Ngaih ke indu nya ngayan kediri lagi ku ati iya din ambi nyamai ngadang diri ngaih ke takut ke nerekam iya lagi deh. Benung Apai kaban tadi ke agi degi-degi dia, dia iya tak bisi ninga bunyi utai ngerimbas tauka bisi tepantup ba pun kuini din. Tenggau iya kin ga pichit ne tadi tu ai. Aaa tenggau agi pun kuini kin peda te din indu nya belalai waya palu duduk. Ukai duduk mamai tu, duduk nyerungkung kitai deh. Ada enda selinting iya manah ke di kachit timbak iya baru ke didah iya. Ngam-ngam kena berang indu antu nya wai. Aa nya tadi tepelanting indu antu tadi pan lalu terebai ke atas kin lalu ngelesap kediri. Dia meh aa apai kaban tadi pan ngisi seterum baru ga besut baru ga kena iya. Laban nya bedau mati da. Aa pemuas pengelama lama da nya tadi iya nenggau tai kiba kanan ke atas puchok kuini kin nenggau ba atas perabung tadi nadai agi meda indu nya ayan baru. Iya pan lalu ngelawa langkau seduai manak kiya. Bejalai ba luar nya nadai agi meda ukui nyu nadai ngetu nyalak agi eh nyu nadai nyalak agi wai. Tang pichit tadi sigi nadai ke bukai pama enda kata perabung agi pun kuini kin iya nenggau tadi. Nadai meh nya agi indu antu nyengka nya udah pedih laban tat ke kena berang tadi tu wai. Udah nya tadi baru iya ngelawa. Pintu ngagai langkau endur Alvin enggau indai nya bemalam. Nyadi di dinga iya tadi Alvin nya sigi agi rauh-rauh nya nyabak laban tekenyit ninga munyi senapang nya. Aaa pai kaban tadi pan lalu ngetuk pintu seduai menyanak deka nentu ke seduai ne tadi nadai apan nama deh wai. Tang enggai ga indai Alvin nya muka laban agi takut ngumbai nya antu. Ninga nya pia tadi baru iya madah. Iya nya tadi ukai antu iya nya tadi bakih laki iya empu tu ai. Nya baru iya ka muka tadi nya. Nyadi benung indai nya muka pintu tadi dia baru iya arap amai-amai arap ka apai kaban Alvin tadi ke benama apai Pilai nya wai benung degi-degi mua pintu dia. Peluh tusur orang menua wai. Senapang nama deh ngira sigi dah rais senapang. Nyadi uhh laban ne ke bejalai apan nama semua te nya ke meh peluh tadi au. Dia meh indai ngasuh apai Pilai tama anang bedegi beluar nya. Nangi ke indu antu nya tenarit ari belakang lagi pia ku ati iya. Au maya nya madi kitai Levin tu sigi nadai ngetu nyabak laban ke agi takut ke meda antu ne tadi takut ninga menyukui nya lah takut mega tekenyit ninga munyi seterum eh senapang apai pilai ne tadi tu ai. Apai pilai perlu ngeduduk kediri nang madah keduai anang irau agi laban iya tadi udah muru antu nya tadi. Dim dia meh apai pilai nya madah baru ngasuh seduai anang irau laban apai pilai nya deka ngulu ke seduai dia nganti dia seraya ke nganti laki sida iya datai seraya ke seraya ke nganti apai lebih nya datai pulai nimbak lagi. Ngai ninggal keduai kediri laban nadai orang ke ba langkau nya dah bejalai magang-magang tu ai. Emm nyu setengah malam udah nya tadi sida ke dia tadi nyadi seduai tinduk apai pilai tu bedau agi dugau-dugau sambil ngirup kopi sambil nganti apai apai Levin datai ke kadang pansut agi kia ke kadang pansut agi keluar tadi nenggau-nenggau utai sebelah nya tadi au nangi ke bisi indu antu nya baru de. Benung iya ke pansut keluar dia iya meda apai Levin datai. Nya nama ne bulih bendar sida nimbak wai pelanduk nya tadi munsang landak menya tadi sida sebakih tadi sama rintai rumah tadi tu wai. Dia meh apai lebih nanya nama deh enda nitih unggal nama deh degi degi ditu kami lama nganti di tadi pia ku apai Alvin sambil ngelawa kiya deh. Enda unggal. Nasib aku dudi tadi. Uji aku dulu enggau kita sertai tadi. Udah mati bini enggau anak di tadi digagai dikereja kinu antu indu nya tadi. Pia ku apai pilai weh. Au ninga munyi nya tadi kadi laban apai lebih enggau sida iya ke bukai sigi nemu endur nya sigi bisi indu antu. Tang ne kala meda. Na pengudah ninga rita ne tadi weh apai lebih parlu ngeleka ke babi ngeleka ke landak pelanduk ke dipegai iya. Lalu ngeleka senapang ngeleka ke raga iya pan lalu belawa lawa ke langkau kin deka nentu ke bini enggau anak iya agi idup wai. Datai iya ba din tadi datai ba langkau deh wai gaga meh ati iya laban iya bisi meda bini enggau anak iya agi idup au iya meh tadi nyau purus dada kesal iya tadi laban kati nama nya. Sigi nemu utai nya dia sigi bisi utai nya ngachau tadi tu ai. Uji enti apai pilai ne tadi laun eh tumu nurun mesi daya tadi. Enda nemu meh kitai baka ni ke nasib seduai menyanak tu ai. Emm bisi ga apai pilai tu ninga orang becerita orang ke endang sigi udah lama diau ba kem nya tu ai. Madah suba alai endur sida berumah nya pendam lama orang. Au. Nama kebuah pendam lama nya nadai agi laban nyau udah duju lipan orang ngambi kayu orang ngaga jalai. Nyadi pala pendam nya suba nyu sungkur orang labuh ke baruh kin karung kin nya pendam nya suba. Nya meh kebuah pendam nadai peda agi laban dah sungkur lipan. Orang ke bai lipan orang ke deriba lipan ukai nya nemu reti jaku nya suba orang madah anang majak ida nyungkur suba. Nya kitai ke diatu ke berumah ditu ke tusah laban sida iya nya. Aku tu nampung jaku sida ke lama diau bekim ditu tu kaban. Pia ko kati menya apai pilai madah wai. Kadang-kadang sida iya suba da wai agi diau ba ditu suba agi pendam perlu sungkur orang da wai. Suba lebuh maya Pendam nya baru sungkur orang wai. Ka mai utai ngayan kediri terebai bejalai bemunyi rauh rauh meh ba ditu suba. Laban rumah ke ba tisi nyin rumah kami bedin aaa kira jauh mimit ari tu kadang kadang kadi. Nadai entu berani nimbak mansa tu kadi. Kekadang pemau deka ngaga diri sang hari bisi meh utai ngayan kediri dia nemu ngebut batu nemu melat kediri kayu nemu tanya kediri bebelat tumbang kediri meh suba enti udah ka ngaga diri. Pia ko Pai Pilai weh. Nya pun ku ini nya sigi ta palan iya nya. Dia mega magang sida nya belalai beteduh ngetu. Pia ko Apai Pilai ke bejaku ba tengah laman tadi tu ai. An nama deh malam nya sida iya lalu bintu ku utai ulih betimbak tadi uhh ngintu makai dia apan nama semua da nya sida lalu mulai kediri. Kira bisi tiga taun udah nya sida diau bekim nya sida pan lalu mindah ari nya. Ukai sida tiga menyanak aja enggau bala bala sida ke bukai ke bakih tadi ke sama betampung rumah tarit tadi bela pindah ari nya ari kem nya magang magang. Au nya nya tadi au ai. Nya ni ne au ses munyi ku melayu iya ka seseram sejuk ga laban utai nya deh wai. Emm nya bala peninga semua sigi baka jerita pandak kitai tu habis naka tu. Au nasib enda rega uhh Alvin enggau indai ne tadi wai bisi apai pilai nya nyelamat ka seduai ne wai uji nadai apai pilai ne tadi kasih enda seduai iya. Lengka ka aku naka tu dulu cerita pandak kitai wai au ngarap kita lagi udah mending tu lagi wai jenak tinduk au ni kita ke bala ibu ibu kita ke bala aya aya ke ninga cerita aku tu wai. Ooh anang irau kita gali nibuh nganti lima minit lalu pejam mata kita lagi pengudah ninga cerita aku tu nya. Au lengka aku naka tu dulu kenang kitai sekali tu nyaja ra aku nya bejari panggau libau nya bejam pegari tauka Tan Sri Tun Raja. Enda ninga semua support channel ku tu awak ke terus maju ba Sarawak tu awak ke ulih nyadi channel nombor satu ba Sarawak tu. Nyaja ari aku. Bye bye.